Daniel to, i to barwna postać, tak niesamowita. Tak długo jest z nami, długo tworzy. I cały czas Wspaniały. Był dzieckiem i grał klasy. No, więc, ale ma... I to ja. To jest po prostu taki styl, taki sznyt. Nie powinno. W czasie... Arte alectisa in massa Cateruna se fiume, Cateruna se fiume,